members. 私に10人ぐらい家族がいますが、 Yeah, I have to cook. 食事を作るなきゃいけない。 Some of them, the 5 of them, they can eat and eat and eat until they burst. 本当にあるものはですね、生まれるんじゃないかというぐらいたくさん食べる人がいる。 And they want to start up a revolution. そしてその幻を Hunger, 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 hunger. When somebody's hungry, like us, in Africa, don't say, well, James, can you give me a little bit for? Yeah, they will come. で、ちょっと食事をくださいと言って招かれていく。 So, and I'll go, I need to cook. 私は食事を作らなきゃ。 And this is the vessel I'm going to collect the water. で、私がこの器としましょう。水をもらう器としましょう。 Would it be enough? これで十分でしょうか？ For the whole 10 family. 家族のため。 That's the same thing what is happening. 同じことが皆さんに起こってるんです。 God is counting on you 神様はあなたに任してるんですが、 to put life inside you そして命をあなたの中に与えたいんです。 so that you go to the rest of the nations, start from Japan, and give them life abundantly. そしてあなたのように出かけていいですね。豊かな命を与えるものとなきゃいけないんです。 So you are not expected to come with such a container. ですからあなたこんなちっちゃなですね器で水くださいというふうのはありえないですね。 It is too small. 前にも小さすぎます。 Even for a one day baby. これは赤ちゃんのちっちゃな赤ちゃんの一杯ぐらいですかね。 How much more those hunger. ですからもう本当に豊かなリバイバルをするにはどのくらい必要なんでしょうか。 I want to encourage you. You are such a great people. 私は皆さんが偉大な人になることを期待しているんです。 I'm not flattering you. I'm just speaking what I can hear in the spirit. 皆さん私はお世辞で言ってるんじゃないです。聖霊様によって皆さんに語っているんです。 You have the capacity to receive and to receive more. あなたがもっと受け取ることができる大きな器でなければいけません。 Because Jesus Christ said, I will come and I will give you life, and I will give you life abundantly. 豊かな命をあなたに与えると言っています。 That abundant life is found only in Christ Jesus. そしてこの豊かな命はイエス・キリストの中にのみ見出すことができる命です。 It's not found in religion. ですからこれはこの宗教の中にあるんじゃないんです。 It's not found in programs. またプログラムの中にあるんじゃないんです。 The church is very good at programs. もう教会はとても良い順番のプログラムを作りますが、 More programs, abundantly programs. それでもういろいろな催し物をいっぱい作って豊かなプログラムに満ちた教会になってますが、 More meetings, 集会の次にまた集会豊かな集会をしてますが、 less about life of Christ in the heart of the people. 人々には本当に少しだけイエスの命を与えています。 Before I continue at 3 o'clock, Pastor, when do I finish? もうすでに3時ですけれど何時にやめましょうか。Ask them. No. If the sheep lead the shepherd, everybody will go astray. Okay. Oh, come on. I'm telling you spiritual things. If I have to go and ask them, some will say, okay, in 10 minutes. Another one will say 15. Then we have to sit down and ballot. We have to sit down and say, okay, how many people are for 10 minutes? How many people are for 15 minutes? And then there's chaos in the house of God. ですからこれはですね、みんなに聞いて30分とか15分とかみんなで意見を合わせるとダメですね。It's sincere but sincerely wrong. You know the Catholics? So I should make a decision. Santa Maria. I'll come to you, Pastor. I know you have to make a decision. You know Santa Maria? Santa Maria となりますね。お願いしますけれども。You know when in Easter time, yeah, those in the Latinos, you know what I'm talking ラテン語 about? でですね、彼らは言うんですが、They crawl on their knees. 彼らはですね、膝をついてですね、歩くんですね。 Long distance on 長い距離を歩くんです。この穴が開くまで、膝に穴が開くぐらい。 When you ask them, they say they are suffering for Christ. で、なんでそんなことするのかって、これはキリストのために苦しんでるんですと彼らは言うんです。 They are sincere, 真面目にやってるんです。 but they are sincerely wrong. でも真面目なんだけど間違ってるんです。 The suffering Christ is talking about is not that suffering. でこのキリストのための苦しみというけども、それは違った苦しみです。 If I go and gossip about my brother, でも私がですね、他の友達の悪口を言ってるとすれば、 if I go and lie about my brother, また兄弟について嘘をついていれば、 and then he finds out, そのことを見 he 出すと、 found out that I lied or I gossip,
そしてその友達は私にまた嘘をつくでしょう。 And he slaps me. で私を殴るでしょう。 It's a good slap. それはいい、殴り声だと思いますが。 But that's not suffering for Christ. I'm gossiping. でもそれ殴られたらそれはキリストのために苦しんでるとは言わないんです。 I have to pay with my flesh. それはですね、自分の罪の代価を払ってるのにすぎません。 Amen. Don't Christianize all the nonsense and all the rubbish. That's right. ですからもうそのようなクリスチャンになってもまた無益なクリスチャンにならないようにしてください。 The thief that hang on the cross, the two of them. この十字架の上にはですね、キリストの両脇に泥棒がですね、盗人がですね、かけられましたが、 One on the left, one on the right. 一人は左、一人は右にかけられました。 What do you think? Why Christ was in the middle, not on the left or not on the right? なぜですね、キリストはこの右と左にですね、この泥棒に囲まれて真ん中にですね、十字架でかけられたんでしょうか。 Have you thought about this? Have you thought about it? またあなたはこのことをもうすでに学んだことあるでしょうか。 Okay, let's go for opinions now. Why was Christ in the middle? なぜキリストは真ん中でしょう。 Which one is fact? Which one is opinion? Which one is the truth? You know there are three categories. ですよ、右と左と真ん中とありますが、 Okay? 意見にこういろんな分 We か have れがあります。 facts. Japan is called Japan. That's true. 日本は日本と呼ばれますけれども、 Amen? Amen. The population of Japan, how many population of Japan? Present? Population. You might. Here we go. Big question. Okay, we'll leave the question and then we'll move on. 1億か、1億3000万。 Why is Christ なぜキリストが in the middle, not on the right side or the left side? なぜ左とか右じゃなくて真ん中なんでしょうか。 He's a mediator, so in the middle he was meditating. 中古者だから真ん中だという意見があります。 Okay? Intercessor. He's intercessing. So on the cross he was interceding. 取り出しをする人だから真ん I'm 中だ。 talking about the cross, Calvary. 私はカルバリオへの十字架を話してるんですけど、 He is the way to the Father. He's the way to the Father. 彼は地に通ずる道です。 Center. 真ん中。 Take him out and everything comes chaotic. He's the center of everything. He's the center of our life. 全てのものの He 中心にあるからセンター and が have our being. So when 右でも左でもないから。 we go, that means God needs you to have His Son inside you so strong that people can point towards you, whether they are on the left, whether on their right, they will bring salvation unto Christ. 神様はイエス様があなたの真ん中にいてですね、右とか左ではなくてあなたの中にあるキリストを通して救われることを神は願っていらっしゃるのです。 So I'll ask Pastor now, the father of the house, to make a decision, and then I'll stick to his decision, and then all of us will follow. Amen. Amen. That's the principle. Till When you say anytime you tell me, I'm fine. 3:45. 3:45. 40 minutes more. Okay? Yeah, I'm okay. In 45, 10分で。 quarter to 4 sharp dots. I'm a German. The black German. 私はブラックジャーマンですから、わかりますか、黒いドイツ人ですから時間に正確なんです。 So quarter to sharp, I'll finish. もう15分前からピタッと終わりますから。 Amen. See, I want to show you something. We learn how to obey instructions. 私はそれによって皆さんにどのようにこの十字に従うかということを示したいのです。 I can't say, well, God gave me enough and the people are hungry, so Pastor, I'm going to go and speak until 6. No, that is not the order. 私はその先生もうみんながもう上乾き覚えてますから6時まで説教しますよ、そういうもんではないんですね。 Even if he said, now it's 5 minutes, I tell you, believe me, if my brother can vouch. By 5, if he said 5 minutes, I'll go and sit down. ですからもし牧師が5分って言ったら私は5分で座ります。 Even if God tells me you have 3 hours and he says 5 minutes, 神が3時間と言ってもですね、牧師が5分って言ったら座ります。 because this is his house. だからここは牧師のこの家です。 Amen. This is his Jerusalem. This is authority. それはこの責任を持った牧師がいるわけです。 I'm not greater. Even if I'm greater, I'm not, which I'm not. Even I will never even compete with him. ですから私が彼よりも優れたものであったとしても私は彼に従順をするのです。 Because I want to live longer to finish what God has given to us. だから私はここにあってもっと長く生きて神が願ってらっしゃることを終わりにしたいからです。 You know that some of us will die earlier than planned by God.
さものはですあるものはですね、この神の計画よりも早く亡くなってしまう方がいますが、 God, we don't obey authority. We come against authority. それはですね、神の権威に逆らったり、権威に逆らうとそういうことになります。 And when you do that, あなたがそうすると、 because God loves you, 神様はあなたを愛していますから、 He might take you home early あなたは早くですね、手に導かれるんです。 before you find yourself in hell. そして天国で神様に仕えるようにと導かれるのです。 Amen. And I know what I'm talking about. I'm picking things up in the spirit by the grace of God, and that's why we are dressed. Not that I don't have anything to talk. We have more. But I have to wait for the Holy Ghost, like our spiritual father. ですから、 Wait for the time and then launch him, and that's it. We're in. ですから私はですね、今語ることいっぱいありますけれども、聖霊様の導きに従って、それに従って行動していきます。 So now I asked the question, he gave me the answer. So quarter two, I'm out of this place. 私は質問しましたけれども、友人10分前に終わるようにというふうに示されましたから、それに従います。 Amen. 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 So now we're going to give that offering to Christ. ですからこの後は今回捧げていきますか。Do you know how the Jericho wall came down? 皆さんどのようにしてエリコの城壁は崩れたんでしょうか。 Anybody? 皆さん知ってますか。エリコの城がどうやってこう The marching, yeah. そうですね、行進をしたんですね。 That's one aspect. Okay. All right. Another part. それか What ら again? どんな話ですか。 I want to see if you are awake. In the afternoon sessions, people tend to sleep. この午後のセッションっていうのはね、眠くなるセッションですけれども、 The trumpet. The trumpet. Okay. ト Yeah. ランペット吹きましたね。 The Jericho wall. この吉明の中 Let's see how we do this now. Without じゃあどうや question. ってこれ Obedience. 従順によって。 That's right. その通りですね。 That's another aspect. 他に意見ご What ざい again? ますか。 They were in one accord. They 彼らは obeyed. 一つところになってとあります。 Okay. They obeyed to be in one accord. 彼らは従順して一人の人のように一つになったんです。 Amen. Amen. And because they were in one accord, 彼らが一つになった時、 and they spoke the same word, everybody would speak. で同じ言葉を彼らはみんな話したんです。 The wall has no other choice but to come down. ですからもう氷壁はですね、もうこの声に負けてですね、通れてしまったんです。 So that all of us, when we can become one in this house, 私たちもこの家にいますけれども、みんなが一つになったら、 to hear the word of God この神の言葉を聞くということで、 and to come with the same intensity. Hallelujah. Praise God. Amen. Amen. I tell you that God has nothing but to come down. 私たちは本当に心合わせて寂しい、また褒めたたえると、神様はもうやってくださるを得ないので、 Amen. Because that's what He's looking for. そのことを神様は求めていらっしゃいます。 So when He finds it, why wouldn't you pour out everything into it? ですから、なぜ私たち全てをそこに注ぐのかというと、 And remember Adam アダムを覚えてますか。 in the garden. この間の園で Remember God came down. 神がやってこられましたね。 Why would God come down? To see a human being. そしてなぜ人に会うために神がやってこられたんでしょうか。交わりをするため。 Was there food? Was there any food? Fellowship. 交わりの中に食べ物があったんでしょうか。 Because to us fellowship is food. 私たちにとっては食べるということが交わりですけれども。 Amen. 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 It's because what he found in Adam, that's why that caused him to come. アダムの中に Yeah. God found greater things in Adam. God put greater things in Adam, so he came and talked that greater thing that he put in Adam's heart. それはですね、アダムの中に偉大なるものを神様はお与えになったんですが、その偉大さの上に神はやってこられたんです。アダムのところに。 Amen. Amen. Now the final one is this. When we are clapping for Jesus or we're giving a standing ovation, we say, Jesus, unto you we are giving this clap offering. Unto you that I'm worshiping you. Unto you, because worship is always around the throne room of God. そして私たちは神様に
拍手を持ってまた賛美を持って主を称えるわけですが、この賛美というのはこの神様のその臨在のあふれる部屋の中でなされることであります。 Amen. So we're going to do it one more time, and then the rest of the time, by the grace of God, then we're going to launch on what God has given to us. ですからこの後ですね、主をめでたいて、そして神様が与えようとするものを受け取っていきたいと思います。 Do you remember now that when you got to respond, amen, because the big tank is coming and you have a great capacity to receive, so come with a big tank. Don't come with that small. Where is my tank? Thank you, Pastor. ですからですね、神様が大きなものを与えようとするんですから、大きなその器をですね、用意してくださいね。You know, now he spoke a scripture to me. The Bible scripture says, "Those that are strong lift the weak ones." ですから、ね、このように、弱いものをですね、高くしてくださる、その方が神様であります。アメン。 I was weak. I couldn't find my container. 私はこの小さなですね、器を見つけましたが、 And he was strong. He has his container inside and said, "Brother, use it. We are a team." ですから、彼は強いんですけれども、同じ器をですね、チームとしてですね、出してくださいました。 He said, "We are the winning team. Let's win the race." 私たちは勝利するチームですから。 So we are here as a team. We are here as a winning team to win what the Father has put into us by the power of the Holy Spirit. The race to the power has just begun. His strength is not used to lift my weakness. He is not strong. ですからこの弱さを私たちは上げない限り私たち強くはなりません。 The Bible says those that are strong. 聖書の中にこの強い者たちは So in most situations there are going to be strong people. In several occasions there are going to be weak people. この弱い者をですね、神様の強い者にしてくださると聖書は言っています。 But as a winning team, そして私たちは勝利のチ we ームだ。 cover one another. 私たちお互いにこうカバーリングしてですね、支え合っていくものです。 So you don't know that I'm weak. 皆さん私が弱い者であるということを存じてないですが、 Or you think I don't have weakness. まだ私の弱さを知りませんが、 You follow me to the trip of the rest of the world, you will know some of my weakness. 私と一緒に行ったらですね、私の弱さも見出すことできますが、 See people preaching, you go, why? Is it because they are interested in the anointing? この油注ぎの中で私はこれを受け取っていきます。 But I want to show you the anointing is not nothing. I know the anointing is the Holy Spirit. Don't get me wrong. ですから油 The anointing is the Holy Spirit. 聖霊による油注ぎを皆さんに与えたい。 But it's for a purpose. それでもそれは目的があって与えられるものです。 So if I'm going through troubles and trials and tribulations, 私が今困難や苦難や試練を通してきたなら、 will people see the anointing on me? そしてその時に主が私の中に油注ぎを見たなら、 What did they see? The character. それは何を見たのでしょうか。 My character. 私のですね、性格を見てるわけです。 Why do you talk to me like that? It's coming out. そういう性格が出てくるわけですね。 You see me gentle, looking there. 優しくですね、ソフトにですね、歩き回る。 And then you are driving, 運転もする。 and somebody hooked his horn or her horn. で、誰かが後ろからバーッとサイドで。 Why? No. なんで What is inside is coming out. そういうですね、本当の自分が出てくるわけですね。 The character is being formed. この性格が現れ Christ is being formed inside you. このキリストの性格があなたの中に語り作られているん And です。 then when you start skipping, you become anti against the formation of Christ. It's a false doctrine that Pastor Ron talk about. That's false doctrine. False doctrine is not necessarily people telling you that this is it. The character inside. If you're not allowing the Holy Ghost to put Christ inside, so that Christ will become strong and powerful, you are against it. ですから間違って教えというのはこの違ったいろんなことをこう形作ろうとしていろんなことを言ってくるわけですが、本当の教えは聖霊様が来てあなたを形作ってキリストのように形作ってくださるものです。それが本当の福音です。 Amen. So stop asking God, why me? Why not you?
それを神様それにしてくださったんですから、皆さんのためにもしてくださらないはずがありません。 That was my song of sorrow. That's when I used to sing it years back. God, I'm going through, I'm a pastor, and I'm going through this. I don't have money, I don't have this, and this, and that was sorrow songs. Songs of sorrow. 私はですね、ソロの歌を歌ったわけですけれども、何でも一人でですね、私はこれをするんだ、お金がない、これをこうするんだ、全部自分でやってたわけです。 It was sorrow song because I was singing alone. Solo. 一人で歌った、一人でソロで歌って、ソロは一人ですね、読書してるわけです。 Had a 3 degree there. Solo song. ソロというものがソロ、一人でソロの歌を歌うのね。Me. つまりは私という歌です。Amen. So stop asking God why you. ですから、why me? なぜ私なのかと。Say, God, what can I learn in this situation? 私たちはどのようにこれをしていったらいいのか。 Oh, my brother is here. Wow. Praise God. Give him a clap offering. He's a partner. Wow. I have 1, 2, 3, 15 minutes, 5. I'll give you 5 minutes of my time to say something. 私が5分あなたに差し上げますから、どうかしゃべってください。 Amen. It's Filipino time, it's okay. No, Japanese church. Japanese church anyway. Yeah. Yes, we have been limited, not limited. We've been giving up to. We have agreed. We have signed a covenant. And you know we are not covenant breakers. Okay. 私たちは契約この子ですから、契約をきちんと守らなければいけません。 Amen. Amen. Hallelujah. I was telling my brother, I said we'll miss him. Thank God God brought him. 私は彼が来ないので寂しかったんですけど、神様こういうふうに送ってくださいました。 Do you remember what Joseph said? Joseph, he said, don't bring 覚えてい Benjamin. ますか？このベニヤミンの If Benjamin does not come, you are not going to get any double thing I'm going to give. そしてこのベニヤミンが来なければ2倍あげないというふうな話をしましたけども、 Now that our brother is here, there's a great strength. 今兄弟が来たことで私本当に今力を得ています。 Because now we are complete in Christ Jesus. 今キリストにあって神の姿になったのです。 And you being here also make us fully complete. 私たち今ここにやってきましたが、それは完全なものとなるためにここに集まってきたのです。 Amen. So what we're going to learn now is just to give God a clap offering. But this time you stand and you everything towards Him. ではこれからですね、3秒この拍手に No. 今説明も今じゃないけど説明しますけども、I know you want to go. やりたいっていうの分かるんですけども、この手をね叩くときに主に対してね、自分じゃなくて主に対してのみこの拍手の主の賛美を捧げたいと思いますが、 It is good to have that ability and that capacity. そして私たちはこれによって大きなですね器となっていくんです But ね。 you've got to wait for the timing of the mighty God. そのためにはこの力という神が動かれる時を待たなければいけません。 Amen. Do you know that a need is not a call? ですからこれ必要があるということは招きではないんですね。 If it is a need, does not mean that you are called to do that. その必要があるというのはそれに招かれているわけではないんです。 Amen. There'll be needs everywhere. Jesus Christ said, the poor you always have with him. ですからイエスもおっしゃいました。この貧しい者はあなたのところにいつもいますよと言っています。 So stop feeding the poor. ですから貧しい者を満たそうとしないでください。 Only with the food. No, give them the now word. ですから食べ物を与えるんではなくて、生きる神の言葉を与えるではありません。 Don't look to me like that. I'm telling you the truth. 皆さん本当のことを話をしているんです。 How many people are nurses here? Nurse. 看護の方いらっしゃいますか？ That's no matter. いませんけれども、 How many people know old folks home? 皆さん老人ホームのことわかるでしょうか？老人ホーム。 Yeah, you call it lodging home here? いや、老人ホーム。 They lodge there? You are looking for the old folks? Yeah, old folks home. Old folks. Where the old people, where they are. 老人ホームの話ね。日本では老人ホームと言いますね。 Okay. Do you know that they have workers, they have staff?
皆さんそういうところで働いている人たちのこと知っていますか？ They have staff. They have people who feed them. Because some of them cannot eat. 彼らも食べる力がないので食べさせてあげる人たち、そういう人たちがいます。ヘルパーさんがいますね。 Some of them they have to wash them because they can't wash themselves. 自分の体を洗うことができないので、その体を洗っている人が必要です。 Remember, we are learning Hallelujah, praise God, Amen. So let that thing go. Don't wind down, please. ですから私、ハレルヤ Just と言いますよ。 You know them. You see how they check their nappies. You know. Anything happen inside. Other thing that's happened is outside. ですから彼らは外側のことをやってるわけですね。内側はどうなんでしょうか。 Tomorrow, next week, next year, it is the same thing, the same old procedure. ですからいつも明日も明後日もまた来年も同じことをやってるわけです。 But if somebody can give them the word of God, でも誰かがこの神の言葉を語るなら、 somebody can give them the life of God. この神様の命を差し出せることができるのだ。 Remember, Pastor Roy said, "Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God." That's a proceed. おっしゃったようにですね、私たち人はですね、この食べ物によってですね、生きるのではなくて、神様の口から出るその言葉によって生きるのです。 But we like activities. We like the drama of the whole thing. 私たちはでもそれをこう行動の中で争おうとしますが、 Oh, I have a ministry. 私にはミニストリーがある。 Oh, God has called me to the old folks home. 私はですね、自分に私をミニストリーのために導かれた飯があるんだ。 Oh, yeah. Now we're going there, we're changing their nappies because they are old. I'm not saying don't disrespect them. I'm not saying don't honor them and don't respect them. But if that's what you are called for, if you are changing the nappies, giving them food and all the time, when they die without Christ, they will split hell open. ですから彼らがですね、もうミニストリーと言わないんですね。彼らがおしめを変えたり食べ物を食べさせたりするのはミニストリーとは言わない。もし彼らがキリストを知らなかったら天国行けないんです。 Why don't you go there and give them the now word of God? What God is speaking to you now concerning them. でもあなたが出ていてですね、神が彼らに語っている今語っている言葉を彼らに与えるなら、 Turn their lives around. この人生とももう少し見方を変えなければいけない。 Amen. So that they know the purpose of why they came to live here on this earth. なぜ私たちが生きるこの何の目的のために生きているかということが分かってきます。 Amen. Amen. Remember Uncle Peter in the Bible. 聖書の中のペテロという人がいますけれども、 You know Uncle Peter? Uncle Peter. Peter, okay, the Apostle Peter in the Bible, he was a disciple, and he became. What type of Bible do you have? 皆さんの聖書はどうなってるのか。 Okay, disciple. ピーターおじさんというのが出てきますか。 Okay. Jesus Christ, the Son of the Living God, his disciple called Peter. そしてですね、このイエス・キリストがですね、彼のことをペテロというふうに呼ばれました。 Now you know what I'm talking about. Jesus told all of them イエス様皆に言いました。 to go to the other side and he will catch them out there. みんなもう向こうにしに行きなさい。私は後から行くからと言ったんです。 Remember? そういう話がありましたね。 Okay. Now they go, そこで彼らは出て行きまし or た。 at least they are on their way going 彼らはそこに行こうとしていたんですが、 in a boat. 船に乗って向 In こう the 岸に渡ろうとしま middle of す。 the journey, しかしその旅の真ん中で、 when God speaks a word to you, when you obey, in the middle of finishing, the enemy, not the enemy is the last person. The flesh wants you to start from day one. そして私たちがその旅の途中でですね、敵と言いましょうか、自分の中にあるものですが、この前に進むのを妨げようとします。 Okay, we are here, 私たち今ここにいて、 and we want to go where our brother is. 私の兄弟のところに行こうとしています。 Amen. Just stand up, sir, so that they know where we are going. わかるかな？ If they can't see, they can follow. 私見ててくださいね。 So do you see him? The starting point is here, でここが私出発点ですが、 and we're going through that direction. 私はこちらに向かって歩き始め、進んでいきます。 Amen. I know you guys drive on the wrong side of the road, but that's no matter. みんなは